Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Sum anmgbianev mba doon mo ishima. Nyian kpaa se mba van nen Loho u Dedoo. Nyian ka adua u hiihii hen shighe u zungwen, shighe u Yesu yan ior yan ican sha u paven se sha asorabo la. Man anmgbian wase una na se mkaanem ma nyian ken adua u hiihii ne, ka orgen ga, anmgbian wase Reverend Father Solomon Kwajime, nahan se huan nen ving sha u ungwan a na, sugh ne cii. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian ka adua u hiihii ken shighe u mzungu ken inyom i ar. Uma wase shin tar ne una fatyô u lun a ameen shio ga, gadia ka ken ameen a se zough a mi hanma shighe ne, ka se fa mzehemen wase ye. Ka shighe u ka sea gba ken imeen la, ka se fa tahav asev ken Jijingi kpaa ye. Man a ameen shio yô, kwaghbo una lu ga, shi mhembe u kwaghbo kpaa una lu ga. Ka mhembe u kwaghbo la a ne se zough a mtsaa u mhembe la ye. Ka nahan ken akaaôron a nyian ne ne, m sugh man se nenge sha itinekwagh wan yase i nyian nahan. Itinekwagh i ken akaaôron a nyian ne yô, ka i je ne: Wasem ken ameen a Tere sha grasia wou. Wasem ken ameen a Tere sha grasia wou. Aluer m ôr kwaghôron u asavasav sha akaaôron atar a se ungwa ken adua nyian ne ne, kwaghôron u hiihii u ken takerada ken Ruamabera u Genese la, ngu ôron se kwagh sha kwagh u gbev mbu uter asev, Adam man Iva. Kwaghôron u sha uhar ken washika u Paulu nger tindi hen Mbaromanu la, ngu ôron se kwagh sha kwagh u mtsera u uma u he u se zough a mi ken Kristu la. Shi ivangeli yase i nyian ne, ngi wan se kwagh shi tesen se mhange hange u ishima i taver ken ameen. Doo se taver ishima ken ameen ase. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, ka nyi kwagh i lu shighe u mzungu? Shighe u mzungu ka shighe u ka a tese se ikyua ikyua, shin ka a va vese ikyua ikyua a zende wase u orumace. Kaan a vese, zende wase u orumace ne ka zende u mgbe man shi mmough. Shighe u se gbe yô, ka i gba ape se er nana, se mough keng keng. Ka nahan u nenge yô, akaaôron a nyian ne, nga ôron se kwagh a atar la cii, nga ôron se kwagh sha kwagh u imeen, isholibo, iyol, man mnder u kwaghbo. U nenge Adam man Iva kua Yesu, ve cica cii ve va ishiashi a ameen ken atô kposo kposo. Kpa mkposo yô, ka u mbagenev ve fatyô u hemban ameen tahav ga, nahan ve gba ken kwaghbo. Kpa mbagenev yô, ve hemba ameen tahav, nahan ve fatyô u gban ken kwaghbo ga. Adam man Iva ve fatyô u hemban ameen tahav ga, nahan ve gba ken kwaghbo. Kpa Yesu Kristu yô, a hemba ameen tahav, nahan a kera gba ken kwaghbo ga. Sha nahan yô, iaven i mzungu ne ngi van a mkaanem ma taver a sha uma asev, ngi zamber a vese, ngi wan se kwagh, ngi kaan a vese nana, se se nyar kwaghbo, se se kpe ken kwaghbo, sha se va zua a uma u tsôron u Kristu una va a mi ken mough na shin ku ken shighe u Easter la. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, kwaghôron u hiihii la, a ôr se yase i kwaghbo, a na se itine shin a na se amishi a kwagh u imeen. Er iyange mbamaren asev Adam man Iva, diabolo mer ve nahan. Kwagh ne ne, ka nyi kwagh u tesen se? Ngu tesen se er shighe u se lu a jighjigh u nan ken Aôndo ga yô, ka keng keng ka se gba ken kwaghbo. Mjina wase u jighjigh ken Aôndo la, ka un ka a na ve se za nyôr ken kwaghbo ye. Aluer se sue a Aôndo her a i doon yô, ka keng keng hanma imeen cii se fatyô u hemban i tahav, di vough er iwanger i lu ôron se kwagh sha kwagh u ieren i Yesu Kristu nahan. Iwanger la kaa a vese, se taver ishima hanma shighe sha ci ku nyi? Kwagh u yangen u gban ken kwaghbo. Yesu Kristu kpaa nyôr ken mlu wase u orumace ne ne. Er iyange lu zan, lu yan ican ken taaikôngo, ormer diabolo lu tan un, shin lu van un a meen atô kposo kposo yô. Umbur, iti i diabolo la, ken zwa Mbagrika yô, iti la i tese er ka or u paven kwagh, ka or u yangen kwagh u a lu môm yô. Inja ne yô, hegen ne diabolo ka wen ka a pav se vea Aôndo ye. Shighe u ka lu ta se akaren nga ata kposo kposo nahan, se gban keregh yô, se kera lu hur u Aôndo a soo se se lu la ga. Di vough er mbamaren asev, Adam man Ifa, ve er nahan. Yange ve vihi hur u Aôndo, yange na ve sha shighe u Aôndo gba ve la. Nahan ve saan hur ne ishe sha ihembeato ve yô, man se zua a zayol. Kpa Yesu Kristu, wen shon u se ôron kwagh ken Ivangeli Mateu ityough 4, ivur sha 1 zan zan 11 ne ne, a taver ishima ken imeen, nahan a meen a tar a diabolo tan la cii yô, fatyô u zuan a kwagh ken a na ga. Umbur, i ta Yesu ikaren i hiihii, shin imeen i hiihii, a gema a wen a hingir bredi. Ken ameen a tar angan Yesu zwa mi ne cii yô, ka ameen a se kpaa hanma shighe ka se lu ishigh a ishigh, ka se ta vange a mi ken hanma iyange i uma wase yô. Ameen a i tar ne, ka nyi kwagh lu ôron nôô? Nga ôron kwagh sha kwagh u tahav sha gba man shi mzehemen. Se mbagenev kpishi yô, se soo tahav. Se mbagenev kpishi yô, ka sha gba a saa se ye. Se mbagenev kpishi yô, ka mzehemen u ka i kaa er ivia ngu yôô yôô la, ka kwagh u kwagh gbe se sha mi je la. Kpa u nenge yô, ken ameen angan ne, nga ôron di kwagh môm di tsô, di er akaa a iyolough yô, Yesu Kristu ngu a tahav sha mi. Ka nahan ve u nenge er diabolo lu fa kwagh ne yô, lu keren igbenda i una yange un tom u va eren la yô. Sha u tan un akaren ne, nahan una eren akaa ne yô, a lu inja vough er hegen ne Yesu a gba ve yô. Kpa u nenge, kwagh u hange hange u se fa ken ameen a diabolo lu ta Yesu ne yô, Yesu lu Mesiya u una nenge sha u za iyol mba ior nav yô. Ka nahan ungwa mkaanem ma Aôndo ma kaa a vese er, Yesu na ior kwaghyan ashighe atô kposo kposo, shi kwaghyan shi nee, ka u nengen sha u za iyol asev mba iyolough kpaa je la. M er msen ken adua ne kpaa mer, we kpaa, zayol u lu a mi u iyolough la, shin a lu anwange, shin a lu nyi nyi kpaa, Yesu Kristu ma nenge sha mi, ma ne u mwar ken iti i Yesu. Amen. Shi kwagh u sha uhar u se nenge kwagh ne yô, ken ameen a Yesu Kristu ne yô, kwagh ugen la, sha gba la, shin ken tahav mbu ken jijingi, u hanmô u nan se mo ka me er ivande, mo ka me er ivande la, ka kwagh gen u ka na se da gba ken kwaghbo je la. A ci u hanmô u nan soo u nengen ivande, hanmô u nan soo er nan ungwa kwagh u ivande, nahan kwagh u ivande la ka a va se a zayol. Kwagh u sha utar, se kpishi se soo tahav mbu ken tar, ka tahav mbu pati je la. Tahav mbu pati ne mbu va a zayol nger hegen, anmgbianev mbagenev ve gbihi ityough nyian ya, man ve gbihi ityough a cuku nyi kpaa, mo kpa tahav mbu m sarem, ka mo kwa ne ya ma i lu mo keng keng, man hanma shighe ka we, hanma shighe ka we, hanma shighe ka we, Aôndo a soo kwagh la ga, or a kuma we sha kwagh, anmgbian u doon mo ishima ken Kristu. Yesu a lumun kwagh la ga, Aôndo gbenda u Aôndo tese un ga. Nahan ve diabolo lu nôngon er un ma nenge ya, Yesu Kristu ma undu gbenda u ican, ma undu gbenda u iyol i dem ijime, ma undu gbenda u ku u iyange u una tôô, una va se uma u tsôron la, ma a di, ma a ngulum di tseegh, man a sughun un, ma a na un sha gba u shin tar ne, u a lu a iwasen ga la. Yesu venda ne. Anmgbian wam u doon mo ishima ken Kristu, we kpa hegen ne, ka iaven u lu ker je ne. Umbur, Paulu apostoli a kaa a vese er, mtsera ngu ken uma u he u Kristu ve a mi la. Ka nahan ve a ôr se kwagh wang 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 sha ieren i Adam man ieren i Yesu Kristu la. Aluer Adam yange va a ihembe ato, va hingir u paven se hur u se lu a mi vea Aôndo la yô, va hingir u nan se ku u se nyer ker ne yô, Yesu Kristu hegen a va sôr hur la hegen a hingir môm. Nahan gba se dondo gbenda u Kristu, iyol na va se a mi la, a iyol hiden ijime, a ityendezwa i zuan a uma u tsôron. Shi Paulu iyol na a umbur se kwagh, a kaa a vese er, kwaghbo ka a va akaa ken uma wase, i kuma er atar nahan. Shi ka se er kwaghbo yô, ka se kera lu doo doo ga a iyol yase, ka se kera lu doo doo ga a Aôndo, shi ka se kera doo doo ga a mba ve we ndor a vese yô. Kpa se nyar kwaghbo sha ci u yangen u se lun ityough gondo a iyol yase, shin a Aôndo, shin anmgbianev mba ve we ndor a vese la. Ka nahan u nen ken mbamsen asev yô, ka se kaa er mpase hen Aôndo hemban agee, man hen a ven anmgbianev kpaa. Sha ci u nyi kwagh? M er kwaghbo sha ishigh you, kwaghbo m er ken myer la, kwaghbo la ngu a kwagh u una er ken uma wou u a lu u dedoo ga yô. Hia ve ne ne, kpa ve man se nyar kwaghbo, kpa ve man se lu biver ken msen, er Yesu Kristu tôô msen ver ken hemen, man hingir u hemban imeen tahav van ken kwaghbo ga, man eren ishima i Aôndo nahan. Se kpa man se zamber wen se, una lumun yô, a taver se ken shighe ne ne, man hanma shighe cii a gracia ne. Sha er ameen a se lu ker ne cii yô, agirigi u ameen a se lu ker ne cii yô, afo a ameen a ne kwagh la tsough se shin kwagh la haa se shin uma ne ne, man Aôndo iyol na man a wase se man se dugh ken a sha, sha er iyugh i kwaghbo i kera lu ken a vese ga yô. Se er nen msen, se pine nen Aôndo, mban cii sha ve mba shin u, mba i saa ve, man ve er ishima na hen iaven i hegen ne. Man ne ve gracia la, se kpaa man a sue se ken hanma iaven cii, sha er se er un tom a vangertiôr, se kpa se kuma u yan dyako u tartor na u tsôron yô. Ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Fada Kwagh-ijime sha mkaanem nam hen a vese nyian. Lu nen dedoo, saa doo sha.